saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi na Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwate kĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Na ĩndĩ kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ nake Teresia Mwende nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei measya Kenya ĩendee naĩ maikũlya kanisa kũlikĩlĩĩla. Mũsumbĩ easya nũvathie ĩlembeta ya Ũkamba silingi bilioni 110 sya maendeeo. Kyama kya ODM kĩasya nĩkwatanĩte ũla ũkũete mũaanĩko athamĩĩe kyamanĩ kĩngĩ. Na nyamũ nĩsyĩte aĩmi ma ĩng'ola mbaa Masongaleni Kibwezi wasyo nĩmavikĩte mwĩso. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivu, na ĩndĩ twambĩĩsya na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũkwona maũndũ ala wathanie ta ũkwĩanĩĩsya. Ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũkwona maũndũ ala wathanie ta ũkwĩanĩĩsya. Ũtũmani waku wa ĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo wete kwĩsĩla 23915. Ĩsu namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye maũvoo maitũ na maũvoo ma ũteti, vala atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, wa DCP Rigathi Gachagua, Doctor Fred Matiang'i wa Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, maiweta nthĩ ya Kenya ta ĩendee naĩ na ve na vata wa atongoi ma kanisa kũlikĩlĩĩla na kũlilikana Akenya. Atongoi aa maneena kĩĩ kyathĩnĩ kya kũtw'ĩkĩthw'a Reverend kwa mũka wa Rigathi Gachagua, Doctor Dorcas Rigathi, kĩsionĩ kya Wamunyoro, kauntinĩ ya Nyeri, maikũlya atongoi silikalĩnĩ nene kwĩthukĩĩsya wasya wa kanisa. Hosea Kĩmanzi. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũnewa kĩlaũnĩ kya kũtw'ĩka Reverend kwa mũka wa Rigathi Gachagua, ũla nĩ Doctor Dorcas Gachagua, kĩsionĩ kya Wamunyoro, kauntinĩ ya Nyeri, atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmeendeea na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla maweta ta ũtongoi mũthũku, kũu maikũlya ĩkanisa kwosa mwanya wa kũvoya nthĩ ĩno na kũlũnga ũtongoi wayo. Church assembled here today, take your position. This ordination is not ordinary ordination. I don't even know what our sister has been ordained to which ministry, because you see, the widows, the orphans, the Kenyans who are oppressed, the overtaxed Kenyans, the ones who are crying loud, the ones who have been abducted and killed. These are not ordinary times. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmongela na ũkũlya silikalĩ nene ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya wasya wa ĩkanisa. And I want to ask our national leaders, His Excellency, our President and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country. Our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people, and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of our people. When you're called to be the president of the Republic of Kenya, and you have that calling to the highest office in this land, some of us, all of us here, Kalonzo, huyu Matiang'i, Riggy G mwenyewe, we are aspiring to go to that office. But if you're blessed to hold that office, just the way Reverend Dorcas has been told here today, to that high office, you must also hold that office with honor and dignity. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, atongoi kĩvathũkany'o nĩmamũkathĩa Reverend Dorcas Gachagua kwa kĩlaũnĩ kyake kyeũ, maimũweta ta mũndũ wa ngelekany'o nzeo. You're all very blessed, and let us continue praying for Mama and supporting Mama and the church. Thank you for seeing it fit to make Mama a reverend. Mama, congratulations so much. God bless you. Na sasa wewe utakuwa mwombezi wetu tu. You have to be interceding for us with the church. You have to pray for us because we love this country and we want the best for this country. This is not work for one person. This is the work of the body of Christ. So when you see us sitting here and wearing our regalia, where we say God reigns in Kenya, we are saying God reigns in Kenya. And God is going to change Kenya. Is a blessing to my family. She is a glue that holds our family together. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Bwana Hosea Kĩmanzi. Twĩsonga na mbee kwa mũsaũ. Atongoi kĩvathũkany'o evo minista mũveanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, e mwamba na MCA wa wadi ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto na atei make evo ũla watũaa e ngavana wa Masakũ Doctor Alfred Mutua kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maitũmĩa ndeto sya kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ ya ndambũka yoo ĩlembetanĩ ya Ũkamba o kyumwanĩ. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Makutano ũla wĩ Ĩkombe Yatta, Minista Nganga nĩwatũla mũtĩ Doctor Alfred Mutua kwĩthĩwa ethĩĩtwe aineenea ũthũkũmi wa Masakũ, aimũtũla mũtĩ kwa kũweta ta ũtaetete ũtethyo o na ũmwe kwa Akamba nthĩnĩ wa mwanya wake ta minista wa Labour silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Nganga aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta nĩ mavĩtyo kwona Mũsumbĩ William Ruto kwĩtha aimũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta mbaĩ ya Akamba ta meendeea na kũmũkwata mbau Kalonzo nginya 11 mwakanĩ wa 2027. Wakati wewe ulienda kushikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013, sisi tulitembea na baba tukiomba kura. Na Wakenya saa hii wanatafuta tu mtu mwenye ako na capacity ya kusikiza matatizo ya Wakenya. Tumekuona kiburi yako, tumeona na madharau ile uko naye, na Wakenya wameona. Wewe unatabiri, unasema ati utamalizia sisi 2027 mapema. Sio wewe utamaliza, ni raia ndio watamaliza. Na wewe usimuone Kalonzo hivi, uone ati kwa sababu yeye ni mwanadiplomasia, eti unamdhalilisha. Na unakuja na vibaraka wako wenye umeokota okota hapa, wale ambao kazi yao ni kwenda kuuza nia ya jamii. Ufikirie ati uko na viongozi wa Wakamba. Sisi Wakamba tunatambua Kalonzo Musyoka. If you don't work with him, wewe kuja, ongea na uende. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka. Aiweta nĩ mavĩtyo kwona Mũsumbĩ William Ruto na atei make maendee na kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Twĩ na atongoi me kũu kwitũ, matongoi we Mũsumbĩ na Bishop wa ndaya syonthe nĩteumiwe na teetwa ndia. Na teewa atongoi maitũ maina mũtwe, maina kĩlĩko. Na nĩasya ta tĩ Akamba tiũngame tĩtalwe nesa. Na tĩyĩũngama pyũ tĩneene kĩla kyaw'o na kĩla kĩtonya ũtethya nthĩ yitũ. Akamba ti Kalonzo wa Musyoka e weka, silikalĩ ĩla yĩ vo yu yĩ na Akamba eanu, maete maendeeo na ala me vau silikalĩnĩ. O kavindanĩ kau, Minista Nganga nĩwaweta nĩ ũsengy'o kwona nake minista wa Labour Alfred Mutua wĩtha aineenea silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti, aiweta Mutua vayingwa kĩndũ ũtethetye Akamba mwanyanĩ ũsu wake wa minista. Masakũ yonthe na Ũkamba, myaka ĩsu yaku ĩtatũ wĩthĩĩtwe wĩanĩ, vai mũndũ ũmwe tĩsĩ mwana wa Mũkamba waatethya. Na ĩla wona ĩgavana wa Masakũ ũnaandĩka andũ ma kuma nza, syana sitũ iinamaya vaa ũtainenga mwanya wa ũthũkũma. Na ĩla ũnaminie ũthũkũmi waku myaka 10, ũnatiie ĩima nene ya makoani ma 3.1 billion county government ya Masakũ, ĩla ngavana Wavinya ũkie kwambĩa kũpambana na kũlũnga kaũntĩ yitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maendeeo nĩmaendeea kwĩkĩka. When you are given the chance, weekie ũkoni andũ maitũ. We, you conned our people. Ithyĩ andũ ma Yatta tũi maendeeo taakwata na Masakũ yonthe maendeeo meekawa ma chati. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mbee wa silingi bilioni 110 kũalyũla mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Kitui, Makueni na Masakũ. Ayasya kĩĩ nĩkyo kĩmanza kĩnene vyũ kya vathĩwa ĩlembeta ya Ũkamba nĩ silikalĩ ya Kenya. Ruto easya kana silikalĩ yĩtũmĩa bilioni 64 kwaka nyũmba 44,000 sya thooa mũnini, masoko 39 ma kĩmũnthĩ, na nyũmba vamwe na itanda sya kũkoma kwa amanyĩw'a katĩ wa mĩlati ĩngĩ ĩlembetanĩ yĩĩ. Meshack. Doctor William Samoei Ruto, no mũkũna nzelelo na ndũna. President William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩkĩte silingi bilioni 110 kũvĩndũa mathayũ ma ene nthĩ ma kaũnti ya Kitui, kaũnti ya Masakũ na kaũnti ya Makueni. Aiweta kĩĩ takyo kĩmanza kĩnene kya mbesa kũvathĩwa ĩlembeta ya Ũkamba nĩ silikalĩ o na ila mbĩtu, nĩ kana kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o ya vata ĩlembetanĩ ĩĩ. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mkubali tufanye pamoja, tubadilishe hii Kenya yetu. Kenya hii niko na imani, niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ ĩtũmĩa mbilioni 64 kwaka nyũmba 44,000 sya thooa mũnini, masoko 39 ma kĩ-ũmũnthĩ, na nyũmba sya kũkoma amanyĩw'a kana hostel syĩ na ũtonyi wa kũlika itanda 15,000. Na vala ĩngĩ waelesya kana silikalĩ nĩkũtũmĩa mbilioni 30 kwaka kĩlomita 600 sya malelũ vaa Ũkamba. The largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me, in 10 years, how will Kenya look tukiendelea na hii? Sasa kwa siku mpaka Mbondoni, hiyo nimekujia jana. Na hiyo barabara nitakamilisha. Nyinyi mnanielewa? Na wale watu wote wako kwa hiyo corridor ambayo walikuwa compensation wanangojea, tumetoa pesa ya compensation, tumetoa title deeds ya mashamba yenu. Sasa mnaweza kwenda kutafuta compensation, mlipwe, kila mtu ajisimamie. We have committed the first 600 kilometers ya hapa Ukambani. But I am going to make sure, vile nimependekeza na nitawaeleza baadaye, how we are going to do another 20,000 kilometers. Kũkonia mathĩna ma kĩw'ũ, President nĩwaĩkĩĩthya kana silanga wa Thwake nũminĩwa ũla ũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 9.6 ila inenganĩtwe nĩ Vengi wa Avilika, vamwe na silanga wa Ũma ũla ũkwĩkwatĩwa kũthela mwaka ũkĩte, na ũla ũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 230. Miradi kubwa tatu ni ile ya pale Thwake, hiyo tayari niliambia watu wa sehemu hii ya kwamba tarehe 10 mwezi ujao tunapitisha katika board ya Africa Development Bank pesa 9.3 billion ya kuja kumaliza hiyo dam, ili next year tusiwe tunaongea mambo ya kumaliza dam, tuwe tunaongea mambo ya maji kufika manyumbani kwenu. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwamakũlya asindani make ma kĩsiasa kwambatangya siasa syoo, aiweta syĩ na unĩko kũla kwĩ mwene nthĩ. Ndio unasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure. Siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares mingi, wale wako na shares kidogo. Unatuletea ukabila, unatuletea chuki, unatuletea mambo ya kugawanya Wakenya. That is not what we want. Kenya wants unity. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Twauma kwa Nzei tũithi kwa Angela. Atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmaweta kana mayĩnengane mwanya o na ũmwe kwĩ ala mena kĩeleelo kya kũaany'a kyama kĩĩ, ĩndĩ nĩmeũthũkũma na ngwatanĩo nĩ kana kũendeea kũlũmya kyama kĩĩ. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meũtanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, nĩ maumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala mekwenda kũete mũaanĩko, maimakũlya mathamĩĩe syamanĩ ingĩ. Angela. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, matongoi nĩ Oburu Odinga nĩmawete kana kũtiwa nĩ thayũ kwa Raila Odinga kũyĩsa ũtuma kyama kĩĩ kĩvalana, vala mawete kana yu ala makwenda kũkĩvalany'a no maumaa na kũlika syamanĩ ingĩ, nĩkwĩthĩwa kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũtwaa kyama kĩĩ na mbee. Mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendeleza hii broad-based government. Ninamwambia hiyo na mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, yeye aende polepole. Kikiharibika, kiharibike. Kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, noma. Ama namna gani? Ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Nĩmawete kana mayĩtĩkĩlya amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ na ala mena mawoni kĩvathũkany'o kũkĩvalany'a kwa ndeto kana meko, vala makwete kana mũtũtie Raila Odinga anatiie kyama kĩĩ kĩ kĩlũmu na no mũvaka maendee na kũkĩkwatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Tumechangia sheria leo. Hii inamaanisha kwamba chama cha ODM is the party to beat, na mwaka wa 2027 tutahakikisha chama kiko imara na sisi hatubanduki na hatutamezwa na chama chochote. Wana ODM, let us not destroy this party. Unity can only be on the basis of respect. Unity cannot be on the basis of insults. Kuna swali moja tu ama mbili ambaye tuna mtazamo tofauti. Na hiyo swali, mimi ningeomba viongozi wa ODM, sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watuambie jibu ya yale maswali imetushinda sisi kama viongozi. Ĩngĩ yu nĩmakũlya President William Ruto kũanĩsya maũndũ 10 kyama kĩĩ kyetĩkĩlanie na kĩla kya UDA kavindanĩ kala maseũvisye silikalĩ ya broad-based na ĩla mawete kana me nthĩnĩ wayo nginya mwaka wa 2027. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. Baba, siku ya leo, gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aĩmi kĩsionĩ kya Ĩng'ola Mbaa wadinĩ ya Masongaleni, ĩla yĩ Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko make maendee ũtalany'a wasyo wa malĩu moo mĩũndanĩ na malĩ mevo matangi na kĩw'ũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa nzou kwa kavinda vala syĩthĩĩtwe simanyamasya. Amwe ma aĩmi maineena nĩmatũla mũtĩ maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ala meũweta ta methĩĩtwe mateũsũngĩa kĩĩo kyoo kwa mĩtũkĩ na kũmetaana na nyamũ isu. Ĩngĩ maitũla mũtĩ mũvĩa ũũ kwa kũselesya kũtũngĩwa ngalama ya wasyo woo, vala amwe moo mataĩte wasyo wa mbee wa myaka 5 mĩvĩtu. Ken. John Mwĩva nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala maendee ũtalany'a wasyo kumana na mavithũkĩa ma nzou ĩtina wa kwanangĩwa ĩtangi yake ya kĩw'ũ vamwe na lĩu mũũndanĩ wake. Tony Mũsyoki nake endee ũkũnĩwa metho wasyo wa mĩembe yake ũla ũneetele kũketha mbesa mwakanĩ ũũ. Vaa nĩvo ve nzĩa ya nzou yĩthaa syumĩte kĩthekanĩ kĩmwe tũkĩtaa kya Meja, na vakuvĩ kĩla mũthenya syĩsĩlaa vaa. Syana syamina kũka nũndũ mwana watũĩtwe atũa nini, syooka kwakwa, no nginya nĩsyume nasyo vau, nĩsyumaasye, nitwae nginya mũsyĩ. Na nĩtũtonya ũkilwa tũendete kana twĩkalangĩte, inyia akakũna simũ, akatwĩa nzou nĩsyooka, mantha yu ũndũ, mantha ũndũ ũmantha, ndeti mantha ũndũ ũete syana. Maembe makwa nĩnavanda. Ĩvinda ya mbee nakethie maembe ma silingi 150,000. Na twambata mwaka wa kelĩ na wa katatũ, na last yu ndũkũketha maembe ma mwiso nakethete ma 760,000. Na kuma mwakatĩnĩ ũsu myaka ĩlĩ ĩtatũ, ona ndĩloketha maembe kuma ĩla nzou isu syaminie kwananga, ona syembe mbingĩ siendee na kũma vaa mũũndanĩ. Nũndũ ona ingĩ nĩsyatũlangilwe kũya nthĩ ĩ mĩi na nĩsyathũkie vyũ. Richard Kioko, ũla ũendee ũkũnĩwa metho kũvenwa malĩ yake nĩ vengi na ikundi kĩvathũkany'o ĩtina wa kũkova silingi milioni 3.6, Na akĩtũelesya kuma mwaka wa 2020 ĩla wakwatie wasya wake wa mbee wa malĩu mũũndanĩ ndaĩsa ũtũngĩwa ngalama vala myaka 5 ĩtina wa kĩu ĩla nĩ mwaka ũũ. Ũtaĩte mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS milioni 13.6 mũvea ũla watũla mũtĩ maofisa maw'o kwa kwĩthwa ũithũkũma na kĩkono. Ati sasa ukikuja ukipata ndovu iko jirani hapo kwa shamba tu, imetoka kwa shamba iko pale na unaiona, huwezi fukuza ndovu ati iko kwa msitu. Unatoka hapo unaacha ndovu, baada ya dakika 2 unakuja tena unapata ndovu imeingia tena kwa shamba. Ukiitiwa huwezi rudi, unasema ndovu iko kwa msitu. Nzou yĩ mũũndanĩ va, yĩ kĩthekanĩ va, kwani nzou yĩ pa ya matambya 50 kuma mũũndanĩ kwakwa? Nzou ĩsu yĩ kĩthekanĩ. Nzou ĩsu kwete mũũndanĩ ũndũ yuma ovu yũkova. Mũmbunge wa kĩlĩo kĩĩ kya Kibwezi East Jessica Mbalũ nake aitũla mũtĩ kwa kwĩtha atosaa mũnyamasyo ũũ wa ene nthĩ ma kĩsio kyake nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũito ũla waĩlĩte, vamwe na kũlea kũotea ndĩvi sya andũ ala methĩĩtwe maikwata wasya wa malĩu mĩũndanĩ vamwe na endwa moo. Jessica, sisya ũmanye, we Jessica wĩthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kula, naitũ Jessica tũũsyaĩtye ta twaũkũnĩie kula na tũwĩ mheshimiwa. Na Jessica wĩneena, tũyĩũkũnĩa, tũyaũnenga ĩvuti. Jessica, wasya waku ũla wookie naw'o nĩw'o twamanyie nũtonya kũneena naw'o. Jessica, tũinaũtũma vaa yothi na mavuti, kana wose jeshi, wose kyaũ, twaũtũma wasya waku. Nĩtwĩsĩ wasya waku no ndatĩka 1 waneena, mĩthenya 2 3, nĩtwĩsĩ wasya waku ĩwaĩle onekana change nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Jessica, nũkũemwa nĩ kũneena, wasya waku wĩva? Nĩtwenda iwa ũineena. Mũtongoi TV kuma Eng'olamba, Masongaleni, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu ma Mũlei metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Nĩũkũlĩtye atĩĩ, ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũkwona maũndũ ala wathanie ta ũkwĩsa kwĩanĩsya? Ũmbĩte atĩĩ, Mũtongoi TV, Doctor Kalonzo nowe ũtonya kwĩnũkya Ruto 2027 nũndũ ena ũtũĩka wa ũtongoi, aĩ Vice President, Minister, na nowe ũtũmĩawa kũete mũuo nthĩ sya nza. Nĩ Kai wa Makai kuma Kalongo Kĩlũngũ. Mũndũ ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, maendeeo ala wathanie Ũkamba mayaanĩĩa onthe nũndũ wa kũete kĩvũthya Ũkambanĩ. Stephen kuma Mombasa, Mazeras. Na ĩndĩ Mũtongoi TV, ĩtina wa mũtũtia Raila, nĩnaisye atongoi mevetange siasa mathikonĩ ma People's President. Anyway, Mũtei akue mũsalava wake, mevetange kĩvũthya kwa ũlei 2027 tũkamanywa bila maji. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo, ngalĩko sya Kĩlũngũ. Mũtongoi TV nĩasya aiee, mũsumbĩ kĩla wĩkie nĩ kũtia avaka Akamba langi. Nĩ Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Na ĩndĩ Mũtongoi TV aiee, nũndũ mwaka ũmwe nĩ mũnini mũno na maũndũ asu nĩ maingĩ. Nĩ Nathan Mutiso kuma Nzoweni Mũtitũnĩ, Ngelani, Machakos Ward, Ngelani Ward, Machakos County. Mũtongoi TV aiee, vaitonyeka, ĩsu no sinema sya kwĩtya kula amine aivu, tondũ no wĩsĩ Ũkamba ndwĩ kĩndũ waaĩka, nde kĩndũ waaĩka, na myaka ĩsu anaĩ vaa. Nĩ Buda wa ngalĩko sya Katanga. Ũtũmani wa mũthya, Ruto nĩ mũsumbĩ wa ũvũngũ, vai kĩndũ we ũkeka. Nĩ Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma kya Mũnyae Thathinĩ. Nĩ mũvea ndena kũneena naitũ, twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. We nĩwĩsĩ joint syaku sya mwĩĩ na mavĩndĩ maku nĩmo matonya kũea ngewa ya matambya ala ũtambasya, kwĩkoota kũla wĩkootaa, na kũtambũka kũla ũtambũkaa? Na yu nĩwĩsĩ ve kamũinyũ kathũku mũno kathĩnasya andũ, kakamekalya nthĩ, kakatuma maua mbu, ũkethĩa maitembea, amwe makatw'ĩka ma ũsukumawa na isululu, kana ũkuawa na mũsekeseke. Yaani mũndũ atetembesya kathĩna kathũku ketawa mũtambũko, kwa Kĩsũngũ arthritis. Kaa kakũũngamasya ta ngalĩ, ũkaũngama ndi, ĩndĩ ũkesũvĩa, ndwĩsa ũkomana nako. Nyie ngekalaa nĩyitĩthĩtye joint syakwa na ũtanu, nĩ ketha ndikese ũkosa vinya, vinya wa kũtambũka kwĩkũnĩa maũndũ makwa. Nũndũ mũndũ ũtetethya ethĩawa na thĩna mũnene. Kethĩwa wĩ na mũtambũko kana asyai maku, nĩwamanya vala ũmatwaa? Nature Vital Clinic kwa Doctor Simon Kitusawa. Ũsu ndoneaa mũtambũko ũthei. Kliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtuka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka, na ona Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa, akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ na 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ na 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ na 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na aĩmi kwĩsĩla ikundinĩ kũmavundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi nĩ kana kũĩkĩĩthya ngetha nĩyaendeea kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene, na kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũĩmi wadinĩ ya Masii, Ũkamba wa Mwala, Mũthui Mũtĩsya, ũla waneena ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya na aĩmi wa kũmasomethya ĩũlũ wa kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa kũolanga wasyo wa ngetha ũla wĩthĩĩtwe ũyĩetwe nĩ lĩu wa kwanangwa nĩ mĩtutu na sĩinyũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kwĩanana na ovisa ũũ kana extension officer ũla ũthũkũmaa ward ĩno ya Masii, ndaneena ĩvindanĩ ya kũmina ũmbano wa kũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa kwĩsianĩa na kĩinyũ mũthemba wa fall armyworm, nĩwaelesya kana meendeea na ũkwatĩanĩa na ikundi ta silikalĩ na kũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa nzĩa sya matukũ aa sya kwaĩlya nĩma yoo, na mũno mũno ya mũmea mũthemba wa mbemba. Na twĩthũkũma mũno na ikundi. Na ikundi, wĩthĩa kĩkundi kĩmwe kĩ na andũ 20, 30. Na so far ĩvikĩte ikundi 20. Kũ nĩ kwasya nĩtũkavĩte aĩmi 600. Twĩ na target ya kũvikĩa aĩmi maitũ onthe ala me nthĩnĩ wa ward itũ, aĩmi 7,000. Nĩtwĩthĩĩtwe na challenge ya kamũdudu kanookĩlile katanatũaa kw'o keũya mwĩngoi wa mbemba isu tũketa fall armyworm. Na nĩtũendee na ũsomethya aĩmi nzĩa tofauti sya kũsiĩĩa kamũdudu kaa keũya mbemba sitũ. Na tĩĩ aĩmi maeka ũsembea ndawa na mĩtũkĩ, ve nzĩa ingĩ kadha wa kadha sya ũsiĩĩa kamũdudu kaa kaiya mbemba. Ĩvindanĩ yu namo maovisa kuma KALRO ala maendee na kũũngamĩa walany'o nĩmathingĩla kana ve na vata wa aĩmi o maitũmĩa ndawa ithi, kũtũmĩa ndawa ila syaĩlĩte, maithuthya mũno aĩmi maatĩĩe maũtao kuma kwĩ maovisa ma ũĩmi kana extension officers nĩ kenda kũĩkĩĩthya waĩlu ĩvindanĩ ya ũtwaĩĩsya nĩma. We are trying to tone down on the usage of very toxic chemicals which farmers have been using. And we are doing this by coming up with the technologies that are friendly to the farmer and that are going to be effective in the management of pests. Some of them are based on biological control of the pests. Farmers are going to find less need of going to the agrovet shops to buy chemicals, and if they have to spray, instead of spraying three or four times that they do, something that never used to happen on maize, they are possibly going to have maybe just one spraying, or if we have high populations of the parasitoids, we are going to end up with maybe zero need for spraying. Maneena ĩvinda yĩla makomana na aĩmi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũnti ya Masakũ. Amwe ma athũkũmi ma ngalĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya matatũ kũya Tala Matũngũlũ nĩmateta kana ve na mathĩna maendee kũvĩngĩĩsa mwĩao ũla wĩkĩĩtwe nĩ kaũnti ya Masakũ wa matatũ syonthe kũmina syalo kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kangundo vate kũsyokea Tala. Yu athũkũmi aa meenda mũvĩa wa ũkui kaũntinĩ ya Masakũ vamwe na ngavana wa kaũnti ĩno kũkunĩkĩla kwa wĩthĩanu maovisa ala maendee kũvĩngĩĩsa ũkui na kũlikya maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa mũvango ũũ. Boniface. Namo mathũkũmi na atwai ma ngalĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala nĩ kana ve amwe mavinyĩĩkĩte mũno nĩ maũndũ ma ũkui, kwĩthĩwa na matekwatĩa mwamũlo wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ wa kana no nginya ngalĩ syonthe imine syalo nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũkui kya Kangundo. Atwai amwe nĩsyoneka isyokea kĩwanzanĩ kĩĩ na kũtĩsya syalo syoo i Kangundo. Nĩwookie vaa ta ngavana, wasya kĩla ngalĩ yonthe ya VSP yambate Kangundo. Na ngalĩ vaa ve andũ me vaa meosa mbesa ngalĩ ikema ũthi Kangundo. Vaa vĩndũka, syĩvĩndũka ũvĩndũka, ngalĩ ivĩndũkĩte. Twenda ũmanya nesa, ovisi ũsu matwaa mbesa nĩ wĩva, anaitũ tũtwae vu. Ketha vaa ve Nissan yĩvaa 3500, na ve ĩngĩ yĩvaa 47. Tũtavw'e anaitũ tũtwae 47 ĩsu tũitwĩve, nũndũ nithyĩ ene syĩndũ, na nĩtũtũmĩka naĩ. Na vai kĩndũ kyaĩlĩte etha kĩvo mwĩao wa ngavana ookie vaa asya ngalĩ si Kangundo. Ũkesa ĩtha ve ĩmwe, ĩno likĩla vaa ndũkathi, ĩno likĩla vaa thi. Mwĩao wa ngavana nĩ ngalĩ si Kangundo. Na ketha ve mũndũ ũngĩ, nũndũ ngyona athũkũmaa nesa komanda ũla wĩ vaa, lakini athũkũmaa na simũ, athũkũma kĩĩ aikũnĩwa nũngĩ simũ, aiĩwa ti ta waĩlĩte etha vau. Twĩendai, ketha ũsu ũkũnaa simũ, ketha we waĩlĩte ũthũkũma vaa, oke tũthũkũme nake. Ũu maiweta ta ũndũ ũtaĩlĩte nĩ mena ngavana wa kaũnti ya Masakũ alikĩle ĩngĩ kũĩkĩĩthya ve na wanu na ngalĩ syonthe nĩsyatĩĩa mwamũlo kana mwĩao ũla wĩkĩtwe vo vate kũvinyĩĩa imwe. Ata nĩ mwĩao kwambata Kangundo, ngalĩ ambata Kangundo. Nũndũ ngalĩ mbingĩ ta Victoria sya Tala, iendaa Kangundo, isyokeawa Tala, ikanengane mbesa, ikana ikathi Kangundo, na ila syambataa i Kangundo, isu nĩ sya ũkwatwa. Ngavana kũna wĩa ũla waku, toso kũiye twĩyumĩtye ngũng'o naku. Ndeta kũtũnga ĩngĩ 10 years, myaka 10, kũtũnga vanu, kũtũnga vanu. Mama tafadhali, ũka ground. Aku kũseo, ti kũseo, kũkũ, kũkũ, ngalĩ nike ũi Kangundo. Na ti syonthe ikekũthi. Kĩla kĩ na thĩna nĩ kanzũ. Kanzũ makeosa 100. Ala mavaa Tala, ngalĩ ĩkaema ũthi Kangundo. Angĩ maitũla mũtĩ amwe ma maovisa ala methĩĩtwe mailala nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũlea kũlũlũmĩĩlya mwĩao ũyũ wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ, ũla watatwa kũuna ene nthĩ na ĩngĩ kũkĩlya isio sya Kangundo kĩ ũkwati, ateo woneka ũtonya kũendeea na ũlela ethĩwa ndwĩkunĩkĩlwa nesa. Nĩ mama twenda ũthũkũma naku. Lilya andũ ala ũthũkũmana namo maovisinĩ maku mathũkũme na mwĩao ũla waku. Ketha wanangie na ngalama nene watũmĩa kwambata Kangundo, lakini kĩu kyoko kyaku nĩ wa nthĩ. Vaa mbesa vaa inengana ũu, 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 na iketha syũvikĩa ĩ. Ndũkotũtavya mama nĩsyĩkaa nũndũ twĩ na woo mwingĩ mũno vyũ ngavana. Na twosa kũia twĩthe naku. Na ketha nwenda ũtinye kĩvĩla kĩĩa kya mwaka ũsu ũngĩ wũkĩte, nũndũ tũkwenda ũthũkũma naku myaka 10. Lilya nesa maovisi maku wamba ũvetanga kĩndũ kĩtawa kuve. We mwene ndwĩ wa nzĩa isu sya mĩkato. Kũna wĩ ũla akutane ngavana. Na wene wisyoka ũthee kũu ground ekotindo yĩwa nĩ kũseo. Ekotindo yĩwa kũĩ kũseo. Maana andũ ala matũma mayosa mbesa isunĩ, maikwĩa nĩ kũseo. Maithi mayosa andũ moo atatũ ana. Mayĩwa asyai nĩ kũseo. Mũndũ asyaa nĩ kũseo ata na nũndũ ũkawingĩte ũla wa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kaũntĩnĩ ya Kitui syĩweta kana ta syendee kwongeleka mũno, vala eĩtu anini nĩmo makũnĩkĩte mũno nĩ syĩko ii. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ĩno, Isaac Mutinda, nĩwakũlya andũ kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ kũsianĩa na syĩko ii, ikũlya asyai maiketĩkĩlye syana syoo kũthi kũndũ itonya kũkwata mũisyo. Onesmus. Mũtetei wa haki sya ene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nĩwendaa asyai ĩvindanĩ ya manyũmba mavingĩte masukulu kwĩkala vakuvĩ na syana syoo, na mũno eĩtu, kumana na ũtalo mũnene wa syana nini kũnyamaw'a vaa Kitui. Mutinda aiweta kana livoti ya syana sya sukulu ila inyamaĩtwe nĩsyĩkathĩĩte mũno ovisinĩ wake, na kũsyoka kwa amanyĩw'a mĩsyĩnĩ ĩvindanĩ ya ĩvinga yĩasa nĩ mũisyo mũnene, na nĩkyo kĩtumi ũkumya wĩtano amanyĩw'a masesewe mũno. Ũkana nĩyo malĩ yaku ĩla wendee kũinvest nthĩnĩ wayo. Na nĩkwĩthĩwa nũendee kũsomethya, na kwĩ ngalama syaku mũno ĩũlũ wa kana kaa. Kana kaa kaĩle ũsũvĩwa kwa nzĩa syonthe. Ndikũlya nũndũ wa syana ikwatie kwata mbanga ino sya either defilement cases. Twavikie vandũ either defilement cases syatw'ĩka ta lĩu wa atongoi. Ĩla ũndũ ũũ kana kavikĩa kwona mbanga ya defilement case, kana kavikĩa ũvikwa no mũndũ. Vandũ va matambya ala mosete maĩlĩte kwoswa, ũkĩthĩa mũndũ ũũ nĩwasesengwa, nĩwaata kĩtheka. Na ĩkoani ĩsu ĩkinya nthĩ ĩkĩthela. Nĩneena nĩsĩ makoani makinangĩwe nthĩ mathela, ti atĩ nĩkokovethya. Mutinda endaa asyai kũsiĩĩa amanyĩw'a na kũmatũma masaanĩ ma ũtukũ, vamwe na kũthi ithaithonĩ sya ũtukũ kana kesha, vala waweta kana mĩisyo mbingĩ ĩkwatĩkana ĩvindanĩ yĩu na kũtuma amanyĩw'a amwe matia masomo. Andũ nĩmathũkie nũndũ wa kũnyw'a syĩndũ sya kũlevya na mĩtwe yavyũva. Na weethĩa syana ii tĩtĩisũvĩa nesa, mbingĩ syĩvikĩa ũsyoka sukulu nĩkwitavĩa vaa katĩkatĩ. Kwĩna masikũkũ, kwĩna makruseti mekawa ũtukũ, kĩvindu kĩthaa kĩ kĩseo nendĩ. Makruseti mekwa mũthenya, na kwatuka kana ke vavara ve myaka ĩnethe. Na mwasi, no vakamavundisya nĩ discipline, na mekale nesa. Ũkĩthĩa ve maũndũ mana, mũsyĩ onetha nũngusana nĩkata, ũkĩthĩa vona ndaĩa na ũiĩtwe kĩthĩa. Kana nĩkomanya kana kayamba kwĩka ũndũ ta ũsu, kana kevikĩa ũndũ ta ũsu. Ĩngĩ Mutinda nĩwenda maovisaa ma volisi kuma Kitui kũthĩnĩkĩa syĩko sya amanyĩw'a ma eĩtu kũnyamaw'a mate kũlekelelya makivu kũtwaĩĩsya makoani asu, vala waweta kana syana mbingĩ vaa Kitui ninyamaĩtw'e na kũlea kũkwata aki kumana na makoani asu kũlikĩlĩlwa nĩ makivu kana anini moo, kĩndũ kĩla waweta kana nĩ mũisyo mũnene thayũnĩ wa mwana mũnini. Alimũ methĩwe me mwamba mũno na asyai na machifu kwondũ wa kwaĩlya thayũ wa syana. Alimũ methĩwe na mwamba na asyai na machifu nĩ kana maĩlye thayũ wa mwana na polisi. Andũ asu me atatũ mena vata mũno kwondũ wa kwaĩlya thayũ wa kana. Ve syana ingĩ likĩlu vyũ itoosoma na syĩ kĩla vandũ syũlandalanda vaa Kitui kuma Mũtomo, Ĩkũva, wasya ngalĩko sya Mwingĩ, syĩsomaa na nĩiketiti mũno. Naĩle kũlya ngalĩkonĩ ya machifu na asyai, ũndũ ũsu ũkunĩkĩlwe nesa. Kwĩthĩwa syana syalea ũsoma nĩsyo sikethwa mbanga ya ila ikasoma. Syalea ũsoma, ila syĩũsoma syĩkenũka mũsyĩ. Ningĩ, nũkwa mũsyĩ na sya andũ ana matw'ĩke andũ aima, nĩmakwenda kũya na kũnyw'a, naku nĩwe wĩna kĩndũ kĩu wona wĩ nakyo. Ũkethĩa nĩ a lot of insecurity. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.